Eh, Uya, bawangi amma'nu, balliang sakkaluru. Iye, Mama, oh male. Balliangi beng bapakku, anu apa seng? Apa? Kau balliangi? Kana nupa'tongo-tongoliang, passuroku mange ri kau andi, ka anjo pallangngere'nu kontu tojeng ri pangngiraku. Ngapa, Uya? Nia'mi? Tayyangi rong, Bapa'. Apaka anjo kipassuroanga, kisuroa malli kaluru daeng? Inai toli mangngiwang ikatteka atau inakke? Angngapa nakaluku nuballianga? Ikau tongolo, ana'nu tena langngere'. Ikau sogea. Hahai, keluarga getoi. Apa anjo? Gegere' toli. Ikau memang siba'rua tol mangko. Apa seng anjo? Toli mangngiwang dongo'. Tenapa nabambang empoku, nupare' kamma je'ne' kopi, nutanroanga kaluku, nakaluruku pala. Jo, tena mantong ana'nu. Ngapa seng ana'-anakku mae nuanu? Battuji tu toli mangngiwang, kusubangi katte appasara'. Kitanroanga pa'mudiang, kupassuroang pa'giri' toli. Iya sala, inakke konna mongi. Kakamma memang kau pole, kusuroanga pa'giri' toli pa'mudiang ballianga. Apaka anjo kipassuroanga, kisuroa malli kaluru daeng? Inai toli mangngiwang ikatteka atau inakke? Anne mae, kalukua. Injo, tena tojeng buah-buahan jari ana'-ana'. Angngapa nakaluku nuballi? Kaluku nasuroanga. Inakke antu pada sala pallangngere'. Tenapa nabambang empoku, nupare' kamma je'ne' kopi, nutanroanga kaluku, nakaluruku pala. Ngapa to? Teai anunna to, punna nikana kaluku siagang kopi. Katte jintu toli mangngiwang, subangi katte appasara', kitanroanga pa'mudiang, kupassuroang pa'giri' toli. Sama-sama deh. Tau tongolo' ngaseng. Toli mangngi. Wah. Kukana nupa'tongo-tongoliang, passuroku mange ri kau andi, ka anjo pallangngere'nu kontu tojeng ri pangngiraku. Oi, Uya, alleangi mae pakua. Apa? Sepatu apa?